Хлопчык разам з сястрой прыехалі з Гомеля ў вёску Балажэвічы. Праводзілі лета ў бабулі. Увечары 6 жніўня дзіця без дарослых адправілася на раку. Вечером 6 августа жительница деревни Балажевичи Мозырского района потеряла из виду четырехлетнего внука, который с начала лета находился у нее в гостях. Ребенок незаметно от взрослых вышел со двора на улицу. В ходе самостоятельных поисков родные обнаружили на берегу Копани реки Припять позади дома вещи мальчика и сообщили о случившемся в МЧС. Прибывшие водолазы извлекли из воды тело ребенка. Другі трагічны інцыдэнт зарэгістраваны ў Мазыры побач з афіцыйным гарадскім пляжам. 68-гадовы мужчына днём адпачываў ля вады. Калі ён не вярнуўся дадому, родныя забілі трывогу і патэлефанавалі ў службу выратавання. Каля 19 гадзін са дна Прыпяці цела паднялі вадалазы. Паводле папярэдняй інфармацыі, загінуўшы быў цвярозы. Ён мог праваліцца ў яму ў рацэ. Месца ўтаплення знаходзіцца крыху далей зоны, дазволенай для купання. Второй случай утопления произошел на реке Припять, выше официально разрешенного места для отдыха пляжа. Утонул мужчина 1958 года рождения. Утопление также произошло в месте, не предназначенном для данной цели. Утонувший пренебрег мерами безопасности, личной безопасности на воде, что привело к утоплению. Выратавальнікі і праваахоўнікі нагадваюць, сачыць за дзецьмі каля вады ў прамым сэнсе жыццёва важна. Для адпачынку варта выбіраць месца, афіцыйна прызначанае для купання.